Singx Haaix Mbong gorn daaih yiem naaic weic ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh bun ninh mbuo yiem naaic hoqc hiuv Tin-Hungh nyei doz. 40 hnyangx lungh ndiev maiv zoux liangx-ndeic, Tin-Hungh duih njuov njiec daaih bun ninh mbuo nyanc, fungx norqc daaih bun ninh mbuo zoux lai. Yiem naaic 40 hnyangx lungh ndiev lui-houx mv huv, heh mv huv, mv baac weic ninh mbuo maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, Tin-Hungh heuc ninh mbuo mingh bieqc dongh Tin-Hungh laengz bun nyei deic-bung aqv. Ninh mbuo gamh nziex mv bieqc mingh mangc liuz buatc mienh janx camv haic, janx hlo haic, ninh maiv doic mingh. Liuz nzunc hnoi Tin-Hungh qiex jiez daaih bun ninh mbuo yiem naaic siouc zuiz, bun ninh mbuo daic naaic nzengc. Yiem naaic yungz daaih nyei fu'jueiv hlo daaih wuov deix cingx daaih duqv bieqc. Liuz ninh nzuonx daaih ninh cuotv daaih ninh fiev jienv dongh ninh buatc nyei jauv, Tin-Hungh gorngv nyei jauv yietc ginc yietc ginc nyei mingh. Yie peix fuc se yie buatc naaiv buonv sou gorngv nyei jauv ih zanc yie buatc doix-diuc bun yie gauh maaih sienx fim sienx dingc gorngv Tin-Hungh gorngv nyei jauv nyungc-nyungc oix ei jienv cuotv daaih, weic zuqc wuov gitv lungh ndiev wuov norm ziangh hoc maiv gaengh maaih mbuo naaiv gitv lungh ndiev longc nyei ga'naaiv. Wuov norm ziangh hoc fin-douz yaac maiv maaih, congx yaac maiv maaih, cie yaac maiv maaih. Wuov norm ziangh hoc mienh mborqv jaax se longc cang, longc nzuqc, longc juangc-zinx hnangv. Mv baac ninh buatc nyei, Tin-Hungh hinc hinc bun ninh buatc nyei ga'naaiv, ninh gorngv daaih ih zanc mbuo buatc doix-diuc se hnangv naaiv. Ninh maiv buatc jiex dongh ih zanc mbuo buatc nyei ga'naaiv. Ninh gorngv, maaih nyungc ga'naaiv, maaih norm ga'naaiv cuotv daaih hnangv domh-jaangv nor, ndaix jienv gan lungh mingh, gorngv, Kouv aqv, kouv aqv, baamh gen oix zuqc kouv aqv. Liuz buatc ninh lov douz njiec daaih buov naaiv baamh gen. Liuz ih zanc mbuo buatc ciex ndaix cuotv daaih ndaix lungh hnangv gau domh-jaangv, ciex ndaix bungx yunh njiec, bungx douz njiec buov naaiv baamh gen mborqv jaax ziangh hoc, buatc doix-diuc. Da'nyeic nyungc ninh gorngv buatc maaih dauh ga'naaiv hnangv naang nor, ninh nyei dueiv maaih doqc haic nyei ndie hoic mienh. Liuz ih zanc mbuo buatc cie douz fai รถไฟ se hnangv naang. Se gorngv mbuo yiem jiex zorng mangc รถไฟ jiex ndiev baengh nor, daaih mangc jienv domh naang, dongh ninh mbuo สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง wuov, ninh mbuo mborqv jaax yiem yie naaiv Maanz Deic-Bung, ninh mbuo longc รถไฟ tor baeng, tor ทหาร ziex cin ziex waanc mienh mborqv jaax. Naaiv se wuov zanc Tin-Hungh hinc bun ninh buatc bun cing, nqa'haav Tin-Hungh bun cuotv nyei ga'naaiv. Aengx maaih yietc nyungc ninh gorngv buatc hnangv 12 ndaangh nor, ninh nyei dueiv maaih ndie doqc haic, hoic mienh. Ih zanc mbuo buatc haaix nyungc hnangv 12 ndaangh, se janx heuc รถถัง fai แทงค์ nyungc ga'naaiv cie wuov, mborqv jaax cie wuov. Se gorngv ninh faaux zaamc nor, mbuo mangc, go mangc daaih mangc jienv 12 ndaangh nyungc nyorng nyungc nyorng nyei. Naaiv aengx maaih camv nyei ziex nyungc ziex nyungc ninh gorngv yiem naaic. Buonv sou ninh gorngv yietc jitv jiex liuz yietc jitv taux, buatc diqc dauh tin-sai cuotv daaih, doz haaix nyungc njiec baamh gen cuotv haaix nyungc, da'nyeic dauh doz haaix nyungc njiec cuotv haaix nyungc. Naaiv bun cing faanv yietc jitv liuz cuotv yietc jitv, loz-hnoi Janx-Kaeqv dorh deix waac hoqc daaih mingh fiev cuotv sou daaih bun mbuo zunh mbuo. Maiv hiuv Tin-Hungh nyei mienh hoqc Janx-Kaeqv sou, ninh mbuo gorngv maaih dau ciang nyei lungh ndiev, qi longh kuaaiv huv nyei lungh ndiev. Ninh mbuo heuc la'ginv zuonx gorngv wuov, ninh mbuo yietc zungv yiem naaiv buonv ndorqc yaangh sou fiev cuotv daaih. Yietc lungh ndiev nyei mienh hoqc hiuv naaiv deix zinh hoz jauv, hiuv duqv mbungh, hiuv duqv sienx gorngv maaih naaiv deix jauv, mv baac mienh maanc maiv kangv sienx kaux Ziouv Yesu. Liuz yiem naaiv buonv sou ninh gorngv mengh gorngv, lungh ndiev mienh dongh maiv nyunc goiv hnyouv sienx Yesu, sienx Tin-Hungh nyei mienh, taux setv mueiz wuov norm hnoi, Tin-Hungh oix bun njiec douz-koiv, oix zuqc mietc nyei jauv hnangv haaix nor. Ih zanc yie doqc naaiv Laauc Yaangh Sou, dongh gorngv taux Tin-Hungh oix siemv zuiz naaiv baamh gen nqa'haav laai wuov nzunc nyei jauv. Yiem Laauc Yaangh Sou 20 zaang 11 yiemc mingh taux 15 yiemc hnangv nor gorngv, Yie aengx buatc norm domh weic mbopv baeqc nyei, yaac buatc zueiz jienv weic wuov dauh. Lungh caux ndau yiem ninh nyei nza'hmien biaux nzengc mi'aqv. Ziang naaic maiv buatc mi'aqv. Yie aengx buatc daic mingh nyei mienh, maiv gunv zoux hlo zoux faix, souv jienv hungh weic nza'hmien. Sou ziouc koi nqoi mi'aqv. Aengx ganh maaih buonv maaih njunc sou koi nqoi se ziangh maengc daan. Daic mingh nyei mienh ziouc ziux ninh mbuo zoux nyei sic ei fiev jienv wuov deix sou zuqc siemv. Koiv ziouc fungx yietc zungv yiem koiv daic nyei mienh nzuonx. Daic nyei qaqv caux yiemh gen yaac fungx yiem wuov deix mienh nzuonx. Gorqv-mienh ziouc ziux gorqv-mienh zoux nyei sic zuqc siemv aqv. Daic nyei qaqv caux yiemh gen zuqc zoi njiec douz-koiv. Naaiv douz-koiv se zuqc daic nyei da'nyeic baan. Se gorngv haaix dauh nyei mbuox maiv fiev jienv ziangh maengc daan, wuov dauh ziouc zuqc zoi njiec douz-koiv. Naaiv se dongh yie gorngv jiex daaih.